My people, if I tell una say e don burst, make una know say e don burst. If I talk say wahala dey, believe me, wahala dey. You see, inside this Yul Edochie matter, e don cause a lot of damages wey a lot of people no expect, but it's the truth I dey tell una. Wahala dey o, my people. My wonderful and amazing people, una welcome back to this YouTube channel. I greet and salute all of una once again. Abeg, if you know say you dey new, you never subscribe, quickly smash and hit the button wey dey say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. Na Baba God wey dey for heaven, na go bless una for me. Abeg, no forget to dey press the like button and the notification bell. So anytime when I put any program, you dey among the very first people wey go see am. My people, make una follow me dey share my video. Always leave your comment for the comment section. Follow me for my Facebook page, Angela G Smith TV, guys. As una do that o, God go bless una for me. Na here we dey bring the latest and ogbonge news. As the news dey land, we dey carry am come this platform without wasting time, guys. My people, make una listen o, make una sit down, make I knack una the story. I say, Yo Yo Yo, wey una know, with Akpakpu double decker, Enugu bag of rice. Dem dey hear am win. Una see this into Queen May matter. Dem dey hear am win for this matter well well. The matter hand dey meet them. As me and una dey talk so, dem no see their period. Hey, hey! Period is nowhere to be found, my people. Period is nowhere to be found, though it has disappeared. E be like film. Wetin happen today, my people? E be like say Yo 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 dey act Nollywood movie. E no know how the thing take happen, my people. E be like film for e eye. E happen gbo. Before e say Jack Robinson, everybody don waka, dem don carry award. Hey, hey! Who no hear? Make e tell who go hear. Una know say some people, if you dey tell them word, dem no dey hear word, their ear block. Dem go dey look you, nya, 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 nya. Comot for road, make who dey hear enter. No be by force you no dey hear word. Una see this matter of May. Juju Austin Akpakpe Enugu bag of rice with his friend Sarah Maris. E don go a long way. And this draw me, I throw you of Yul Edochie coming out last year, I think around April, to tell us him get second wife, my people. E don scatter everything for am. Una see this kitikiti and katakata wey dey run today. At the level inside Nollywood, e no suppose to dey run kitikiti, dey sweat like this anymore. Na small small e for suffer dey collect am. God don really bless this guy before. He use him hand scatter everything since when he carry Akpakpu Enugu bag of rice, my people. Since when he carry Enugu bag of rice, he don use him hand scatter a lot of things, but nobody go believe. Him sef feel am for body, hear am woto woto. Dem serve am correct breakfast. Inside Nollywood industry there, dem no regard him again o. All the small small people wey dey follow am, they are all pretending. They are all pretending dey follow am because they don tire for him case. Him case dey spoil Nollywood. If you no know, Nollywood industry as a whole, Nigeria movie as a whole, Yo Yo Yo, rain wey e draw, e dey beat Nollywood and e dey affect them. This matter wey e put for ground, we think say na joke, so it's no longer a joke, my people. Make I knack una, make I burst una bubble. Make I knack una the story. Dem dey give award. Award, dem dey give award inside Nollywood industry, my people. Dem dey give award. In case you no hear am again, hear am. Dem dey give award for inside Nollywood industry. Dem dey give director, dem dey give manager, dem dey give secretary, dem dey give treasurer, dem dey give award of the year, dem dey give different, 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 different one, my people. Everywhere come dey shake. Everywhere come dey mayakata. Because Odogwu Akomit go think say na him suppose to be number one. Ewo! E don burst o! If I tell una say e burst, e burst, so e don ready. Odogwu Akomit go dey expect say na him be number one. After all, him dey direct movie. Why is a so-called strange Akpakpu Enugu bag of rice wey dey call her second wife, wey dey find people wey go deceive, wey dey produce? Only two of them. If you no see Yo Yo Yo, you no dey act movie. Na when you see Yo Yo Yo, all his strength, all his shoulder go raise, you go dey buga. You no fit follow other people act movie. If you no see Yo Yo Yo, movie never start. Onye Mo. My people, they gave everybody award. They no give Yo Yo Yo. As me and I talk so, Yo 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 is crying. E be like film for e eye. They say the scandal wey dey follow am, they no fit. So for this year, he no join. Hey! Abomination. Arrow. Even Alex, the one wey and his girlfriend dey draw me, I draw you that day. They even give Alex award. I go put their pictures. You go see and they carry their certificate for them. They give all of them different, different, different position. They no give Yo Yo Yo. You know say we dey tell Yo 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 say since when you carry Akpakpo, officially, make I tell una the breaking news, officially of Yo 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 dating that woman wey dey talk for Facebook, you no know wetin dey talk. Officially of Yo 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 dating this Enugu bag of rice na 6 years now. Since when Yo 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 know Akpakpo, since we know Juju Austin, things no dey with am again. E no be as e be before. All e mate dey Netflix, my people. Make we forget all this thing wey dey deceive ourselves. All e mate, they don go far. Yo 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 no suppose to dey the level wey dey today, but he no know who dey draw am back. The person wey dey draw am back na Juju Austin, Akpakpo Enugu bag of rice, na dey draw am back, but he no know. He no know wetin dey do am. Him think everything dey okay. Na yeah, the position wey him dey no be there suppose to dey. Suppose to don go far. He suppose to don go far. He no suppose to dey where he dey today, but he no know. Dey follow Enugu bag around, dey go for one village to another, one location to one location. That one dey drop because that one is so local. He no know how to move forward. What do you expect? No be village na him Mr. Bassey for pity for am carry am come out. At the end of the day, wetin he do? He still beat Mr. Bassey, join him own good. This girl, Juju Austin, Akpakpo Enugu rice, bag of rice, na person wey dey draw person back. Enugu bag of rice draw Yo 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 back, but he no know. Beautiful family wey God bless and he abandon them because of Enugu bag of rice. Somebody else wife. No be sabe sabe. Me dey say the babe na sabe sabe. Me dey say na baby ọkụ, baby na-eweta ọkụ, baby na-agba mmiri. No. Agadi nwaanyị, old woman, I carry people for house, say na him wife. You should be ashamed. When I hear am, I come dey shame for myself. Say you supposed to do better than this. Somebody wife. Now you dey carry a second wife. Na so some men, na so una just reach. Woman wey don born tire for husband house. Somebody else wife. Now you wan take a second wife. You abandon your own family. And if you come, I go say, "Odogwa commit, you go." And you dey do gabu, gabu, gabu. You should be shame of yourself. You supposed to go hide. Make people no dey see you. All your mates don go far. Men no know wetin dey draw them back. Juju Austin, Mrs. Abasi, na dey draw you back. You dey say, "I work hard. I like what stress me. I stress the thing back." Who tell you say na by working hard na person dey make money? Look at you. You no even get sense. They ask am, "What is the reason why you marry second wife?" They bring different idea to your table. They bring different idea. They bring different money to your table. Now you make you marry second wife. And there's some women that you meet. The thing they do in your life, you can't just let go. Hey! Wanka, who born this boy? And the father and mother still dey proud of am. See how your mate dey receive award o, nothing for you. Your name, I dey expect for them to call your name. For you to appear, you couldn't. Your name no dey. You are a failure. You are a disgrace to your first wife, beautiful Queen May. You are a disgrace to your wife and your children. But you no know. You dey carry akpakpo up and down, moving location from one to another, and you think that is the end of the world. Your mate have moved forward. Check the year wey you start and the people wey dey don top like you. Check where you dey today. All of them don enter. You know how much they pay them? We are still directing from one palm fruit house to one farm house to another local movie wey they no fit approve. They cannot approve it. Camera quality is low. Everything is low. Everything they use now, old old mate, old old video, old old cameras. Can't even afford the new generation camera wey they use now. Everything old old. Everything back back. All your own are back. Because you dey follow Juju Austin, you no gree leave am. Because Juju Austin hold your secret. Even though na Juju Austin dey beg you say, "Please don't leave me. Don't leave me. If you leave me, social media go laugh me. If you leave me, the whole world go laugh me." And so, and so, let them laugh you. Move ahead. Go and meet your family. Queen May Amaka Grace did not deserve this from Juju Austin. She dey backstabber, na she be. She be home breaker, joy killer, husband snatcher. Award 2002/2003, na she carry. Because she know me, she know that you have wife, and still yet she still insist to marry you. She be bad person. Any woman wey dey destroy somebody else home na bad person. Na she be. No pardon. Nobody fit pardon her for that one. If you love her so much, why can't you boldly stand and divorce your wife? You want to practice polygamy with who? Who is practicing polygamy with you? Your wife, Queen May Amaka Grace, have made it clear. He say no want. You know, he no want to. If you want to stay with her, stay with her. If you want to come to house, come to your house. But say me marry both of them and she not gree. Don't dey force person to do something. You both should leave that woman alone. Stop dragging her into your mess. Because she don pass on her level. She's an international woman. My people, if I dey watch all these things, they go dey annoy me. Especially the one with so-called second wife. How can you be so desperate to become second wife? What kind of a woman be are you to be so desperate to become second? I never see somebody wey dey so desperate to become a second. If I just dey see the guy, just dey angry. Say, why this girl dey force herself to become second wife for God's sake? Why is she doing this? Why are you destroying somebody else's happiness? Why are you destroying people's home? My people, make I leave. I say make I let una know the information wey dey ground. They dey share award for them for Nollywood industry. See, I go put the picture now. They see all of them. They give them certificate. Look at them. Everybody get. They don't give Yo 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 because they say Yo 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 cannot handle his family. That he couldn't handle his family, so there's no need. He's bringing disgrace on the Nollywood industry, so they no go give am. See, and I don burst. Abeg, leave your comment for the comment station. Tell me what you think about this matter. And please don't fail. Make una follow me, share the video woto woto. Follow me for my Facebook page now. I dey beg o. Make una follow me for my Facebook page. God go bless all of una for me. Angela G Smith TV. One love, guys. Bye.